Moie léif alleguerten, mäin Numm ass Jérôme Lulling an elo léiere mer e bësse Lëtzebuergesch. An haut schwätze mer iwwer d'Verbentabellen op Lëtzebuergesch. Let's learn the most common Luxembourgish verbs easily and quickly. And this book was done together with the Aktioun Lëtzebuergesch and the English translation is provided by Tom Weidig and Christine Dury. But there were also other collaborators. There you go. That's the back of the book. Now, let's check the cover again. And inside, there you have the Aktioun Lëtzebuergesch and some of my products. We go straight to the part 2 of the book with the 1200 translated examples, including separable phrasal verbs. So when it is bold, it can be separable. Okay, let's do it. Abauen. Hie baut eng nei Kichen an. He builds in a new kitchen. Sech abilden, Du bass net krank, hal op dir dat anzebilden, You are not ill, stop imagining being ill. Acremen, D'Mamm cremt hir Kanner gutt mat Sonnecrème an, The mother puts lots of suncream on her children. Adoptéieren, Si hu virun zwee Joer e Kand adoptéiert, They adopted a child two years ago. Aféieren, Wien huet dee Kabes deemools agefouert, Who introduced this nonsense? E bësse méi grouss, sou. Agesinn, Ech gesinn net an, firwat ech dat léiere soll. I see no point in learning this. Agoen, D'Waasser ass ze waarm, d'Box geet an. The water is too hot, the trousers will shrink. Ahnen, Wéi hätt ech dat do kënnen ahnen? How could I have ever suspected this? Akafen, Hie geet ëmmer eleng akafen. He always shops on his own. Aktivéieren, Aktivéier d'Alarmanlag vum Auto. Activate the car alarm. Aliichten, Mir liicht net an, firwat datt s du ophäls mat studéieren. I don't understand why you stop with your studies. Sech aloggen, Hutt Dir Iech schonn ageloggt? Have you logged in yet? Amëschen, Sech amëschen, dat geet dech näischt un, mësch dech do net an. It's none of your business, don't interfere. Sech ameséieren, Ameséiert iech gutt den Owend, enjoy yourselves this evening. Andeelen, De Regisseur deelt säi Film an 3 Deeler an. The director divides the movie into three parts. Anhänken, Hänk däin Handy direkt an, Hang up your mobile immediately. Änneren, Hien huet den Titel vu sengem Artikel nach eng Kéier geännert, He changed the title of his article yet again. Sech änneren, Hien ännert sech ni, He will never change of his own accord. Annuléieren, De Cours gëtt net annuléiert, The course will not be cancelled. Anootmen, Otem déi frësch Loft an, Breathe in the fresh air. Äntweren, Hatt huet him nach net geäntwert. She hasn't answered him yet. Apaken, Pak deng Saachen an a géi! Pack up your things and go! Apechen, Pech déi Biller hei an den Album an, Stick these pictures in the album. Areechen, Hien huet seng Demissioun agereecht, He handed in his letter of resignation. Sech aschalten, D'Polizei huet sech missen aschalten, The police had to intervene. Asprangen, Ech konnt net fir hien asprangen, ech war am Ausland, I couldn't help out, I was abroad. An dann ausbauen, Eis Noperen hunn hire Keller ausgebaut, Our neighbours converted their cellar. Ausblosen, Hatt huet d'Käerzen um Kuch ausgeblosen, She blew out the candles on her cake. Ausdeelen, Hien huet kleng Kaddoen ausgedeelt, He handed out small presents. Sech ausdoen, Ech hu mech net beim Dokter missen ausdoen, I didn't need to undress at the doctor's. Sech ausdrécken, Hatt hat Problemer fir sech kloer auszedrécken, She had problems to express herself clearly. Ausdrénken, Drénk aus an da gi mer, Drink up and then we're off. Ausfëllen, Hues du de Lückentext schonn ausgefëllt? Have you filled in the clause yet? Hatt ass komplett ausgeflippt, d'Polizei huet misse kommen, She totally lost it, the police had to come. Ausgesinn, Wéi gesäit de Gangster aus? What does the gangster look like? Ausginn, Wéi vill Sue gëss du pro Woch aus? How much money do you spend per week? Ausgläichen, Déi aner Ekipp huet an der leschter Minutt ausgeglach, The other team equalised at the last minute. Aushalen, Ech halen de Politiker hiert Gesabbels net méi aus, I can't stand politicians' superficial talk. Sech auskennen, Kenns du dech zu Paräis aus? Do you know your way around Paris? Auskommen, Ech kommen net mat 10.000 Euro de Mount aus, I can't live on 10,000 euros a month. Auslaachen, Déi ganz Klass huet mech ausgelaacht, The whole class laughed at me. Ausléisen, Hiren Hond huet den Alarm ausgeléist, Their dog set off the alarm. Sech ausloggen, Log dech séier aus, Log out quickly. Ausmaachen, Ech hunn d'Lut ausgemaach, I turned off the light. Ausrechnen, Hatt huet d'Belaaschtungsgrenz vun der Bréck ausgerechent, She has calculated the load limit of the bridge. Ausriichten, Riicht him aus, datt ech net ka kommen, Tell him that I can't come. Ausschreiwen, D'Plaz gouf an der Zeitung ausgeschriwwen, The job was advertised in the newspaper. Ausschwätzen, Looss mech wannechglift ausschwätzen, Please let me finish what I am saying, wannechglift is now in one single word. Aussichen, Hues du him déi rout Box ausgesicht? Did you choose the red trousers for him? Ausstellen, E puer Artiste stellen hir Wierker an dëser Galerie aus. A few artists exhibit their works at this gallery. Sech auswierken, Kee weess, wéi dës Petitioun sech auswierkt, No one knows what impact this petition will have. An dat war et och schonn nees. Nach vill méi sou Übunge fannt der op menger Internetsäit exercice.lu. D'Theorie dozou fannt der op. Grammaire.lu, ech sinn och op Facebook an op Youtube an déi Bicher mat deenen ech des Sendunge preparéieren, Verbentabellen op Lëtzebuergesch an 170 Witzer op Lëtzebuergesch. Villmools Merci fir Är Opmierksamkeet, bis hoffentlech geschwënn. Au revoir.